Vatikanu kondekora tan padre timoroan na'in-rua ho medalla Pro Ecclesia et Pontifice. Medalla kondekorasaun ne'e entrega liuhusi reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Monseñór Marco Esprich, akompaña husi Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Iha tersa loron 26 fulan Marsu ne'e, Vatikanu kondekora tan padre timoroan na'in-rua ho medalla Pro Ecclesia et Pontifice ba Padre Francisco Tavares no Padre José Alves Martins, SJ. Kondekorasaun ba Padre Francisco Tavares hala'o iha Semináriu Menór Balide, no Padre José Alves Martins, SJ, hala'o iha Salaun Jezuíta Taibesi, ne'ebé hala'o husi Monseñór Marco Esprich, akompaña husi Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, apresia tebes tanba Vatikanu rekoñese ona dedikasaun misionáriu timoroan sira-nian. Líder másimu Dioseze Dili ne'e mós agradese ba Padre Francisco Tavares, ne'ebé dedika an ona hodi serví Santa Kreda Katólika iha Timor-Leste durante tinan 40. Medalla ida-ne'e naran medalla Pro Ecclesia et Pontifice. Katak hatudu amu-luri hirak ne'e ka relijiozu hirak ne'e, misionáriu hirak ne'e, iha sira-nia knaar nu'udar amu-luri nian, sira hatudu duni sira-nia domin, sira-nia fidelidade ba iha Uma Kreda. Jadi, hanesan ohin ita rona iha diskursu Monseñór Marco nian, hatudu kona-ba komuñaun ne'ebé sira rasik iha sira-nia vida hakarak fó. Ohin ita rona mós Padre Tavares fó nia testemuñu kona-ba nia vida, istória desde uluk, mai to'o iha momentu ida-ne'e, nu'udar amu-luri, iha susar, iha ksolok nia laran, nia nafatin fiél ba nia vokasaun, nu'udar amu-luri nian, fó testemuñu nafatin kona-ba nia identidade amu-luri nian iha momentu hotu-hotu, to'o iha momentu ida-ne'e. Ida-ne'e mak hatudu tebes katak nia domin pro ecclesia. I nune'e mós pro pontifice, katak la sees, nia hanorin, ninia orientasaun hotu, la sees, la haketak an husi Amu Papa. Amu Papa mak sei, amu-luri nia nafatin buka atu promove komuñaun hahú husi igreja lokál to'o igreja universál. Tanba nia fidelidade, testemuñu ba nia vida saserdósiu nian, mak ohin ita hotu mai iha ne'e, agradese tebes ba família, ne'ebé família mai hamutuk ho Padre Tavares, atu ita haksolok hamutuk iha momentu ida-ne'e. Karik medalla ne'e, haree de'it medalla ne'e, ita dehan medalla ne'e mós karik ita hanesan medalla baibain ida. Maibé haree ba servisu, haree ba ema ne'ebé fó medalla ida-ne'e, Amu Papa, ida lori Uma Kreda mundu reklama naran hodi rekoñese ba iha knaar tomak ne'ebé amu halo durante knaar amu-luri nian 48, ne'e? Reprezentante Vatikanu iha Timor-Leste, Monseñór Marco Esprich, hateten, aktu rekoñesimentu ne'e nu'udar dahuluk fó misionáriu timoroan sira, no sai hanesan sinál laran-luak no domin husi Amu Papa Francisco ba Igreja sarani no nasaun Timor-Leste. É a primeira vez que na história de Timor-Leste esta condecoração pontifícia, que é muito importante, foi dada a pessoas de Timor-Leste. É um sinal da benevolência, do amor, da comunhão do Santo Padre, Papa Francisco, para a Igreja de Timor-Leste, não apenas para a Igreja, mas também para todo o povo, toda a querida nação de Timor-Leste. Nune'e mós kondekoradu Padre Francisco Tavares sente kontente tebes ho jestu Amu Papa Francisco nian, ne'ebé hanorin amu bispu sira hotu, liuliu padre no madre iha Timor-Leste, liuhusi aktu rekoñesimentu ne'e ba sakrifísiu no dedikasaun misionáriu timoroan sira-nian durante tinan barak hodi serví Uma Kreda Katólika. Ha'u kontente tebes ho jestu Amu Papa Francisco ne'ebé hanoin bispu sira hotu, liuliu iha Konferénsia Episkopál iha Timor-Leste ne'e. Hanoin amu-luri sira hotu, hanoin madre sira, tanba ita sira madre ne'e, madre Marchiola, italiana. Ne'ebé uluk ha'u-nia soe Covalima, nia sa'e kuda, ami bá haree sarani sira iha Fala Tuiruri, avó kaer kondusaun kabalus, ne'e bá. Ya, tanba nia atu monu la monu, nia atu monu ba tahu, ida la simu netik nia. Entretantu, iha loron 19 fulan Marsu tinan ne'e, Vatikanu mós kondekora ona padre no madre timoroan na'in-tolu ho medalla Pro Ecclesia et Pontifice. Hanesan Padre Elísio Locatelli SDB, Madre Maria Kioda FDCC no Padre Francisco Barreto. Ho kondekorasaun medalla Pro Ecclesia et Pontifice ba relijiozu no relijioza sira-ne'e hanesan jestu Vatikanu nian hodi rekoñese padre no madre sira-nia dedikasaun no sakrifísiu misionáriu sira-nian hodi serví Santa Kreda Katólika iha mundu. Partisipa iha serimónia kondekorasaun ne'e mai husi seminarista sira, inklui família. Maia Gusmão, Batli Sarmento, GMN.